Кировы районы сӕйраг рынчындон дисы фтауы. Йӕ иу уӕладзыг ныккӕлынвонг къултӕ хъуынайы бын, ирдӕй сыл зынынц доны лӕсӕнтӕ. Фӕстаг хатт ахуырст кӕд уыдысты, уый хъуыды дӕр ничиуал кӕны. Иннӕ уӕладзыджы та алцыдӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ахӕм уавӕрты рынчынты сӕ низтӕ дӕр ӕрбайрох вӕййынц. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ бавдӕлдысты ӕмӕ рынчындоны ӕрдӕг ӕууылд бакастмӕ лыстӕг ӕркастысты. Хуыздӕр уавӕры йӕ нӕ ныййӕфтой нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Ныхасы бар сын дӕттӕм. Къултӕ хъуынайӕ нал зынынц, зӕронд бахизӕнтӕ ӕмӕ ӕдзӕллаг агъуыстытӕ, къӕридорты саст бандӕттӕ. Фыццаг бакастӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы бӕстыхай у ӕдзӕрӕг, мӕнӕ-мӕнӕ ныккӕлдзӕн. Ахӕм уавӕры ис Кировы районы сӕйраг рынчындон. Вентиляцион системӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ конд не рцыд, уый аххосӕй къултӕ ӕдзух уымӕл кӕнынц ӕмӕ расайынц мӕнӕ ахӕм фӕстиуджытӕм. Уымӕй уӕлдай ма хӕдзары сӕртӕ донуайӕнтӕй ифтонг не сты, фӕлӕ ӕрмӕст бӕстыхайы уавӕр нӕ тыхсын кӕны кусджыты. Рынчындон кусӕнгарзӕй хъуаг ӕййафы, нӕ фаг кӕны хъӕугӕ специалисттӕ дӕр, уый аххосӕй рынчынтӕм ӕмбӕлгӕ цӕстдард ӕмӕ ӕркаст нӕй. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ лӕмбынӕг ӕркастысты ацы хъуыддагмӕ. Лифт нӕ кусы, ӕмӕ адӕмӕн тынг зын у ссӕуын уӕладзыгмӕ дӕр, цалдӕр уӕладзыджы уӕлӕмӕ ссӕуын, ӕмӕ ууыл тыхсынц, ууыл дӕр тӕккӕ архайд цӕуы, зӕрдӕ нӕм бавӕрдтой, тагъд рӕстӕджы йӕ сараздзысты. Ӕрыгон специалисттӕй ардӕм тынг арӕх нӕ цӕуынц, уый тыххӕй мӕ Земский доктор программӕ ам бынтон хорз нӕ кусы, куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты эксперттӕ ӕппӕт лыггӕнинаг фарстатӕ сбӕрӕг кодтой. Сӕ проекты схуыдтой хӕрзхъӕддзинады адӕмон бӕрӕггӕнӕнтӕ. Фронты минӕвӕрттӕ аиппытӕ ссардтой дзӕбӕхгӕнӕндоны медицинон сайты дӕр, фӕлӕ дохтырты ӕмӕ иннӕ медицинон кусджыты куыстӕн скодтой хорз аргъ, рынчынтӕ дӕр сӕ куыстӕй сты разы. Тынг хорз цӕстӕнгас нӕм ис нӕ кусджыты, нӕ кусджытӕй сыгъдӕг нӕм у, уӕдӕ хӕринаг дӕр нын тынг хорз нӕ дарынц хӕринаджы планӕй дӕр. Ай та у рынчындонӕн йӕ дыккаг уӕладзыг. Ам уавӕр хуыздӕр у. Реанимацион уат, гинекологийы ӕмӕ терапияйы хайӕдтӕ ам ӕрбынат кодтой. Уымӕ гӕсгӕ палатӕтӕ, кабинеттӕ ӕмӕ къӕридортӕ ӕртывтытӕ калынц. Рынчындоны сӕйраг дохтыры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Моргуаты Таймураз куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕртӕ азы размӕ ӕхсӕз хайадӕй ӕртӕ бындуронӕй сцалцӕг кодтой. Базылдысты сывӕллӕтты хайадмӕ дӕр. Иннӕ агъуыстытӕм базилынӕй дӕр сын зӕрдӕ бавӕрдтой. Сабыргай кӕндзыстӕм цалцӕггӕнӕн куыстытӕ, уымӕн ӕмӕ сын хъӕуынц ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Ис нӕм сывӕллӕтты хирург дӕр, фӕлӕ иуӕй-иу бонты кусы поликлиникӕйы. Нӕ онколог у ӕрыгон специалист, ныртӕккӕ цӕуы ахуыртӕм, ӕмӕ нӕм апрелы кӕрон уыдзӕн нӕхи дохтыр. Февралы кӕрон сӕм фӕзындзӕн ног флюрокӕнӕн машинӕ. Уӕдӕ иу уӕладзыгӕй иннӕмӕ цӕуын зын кӕмӕн у, уыдонӕн та скодтой лифт. Тагъд рӕстӕджы скусдзӕн. Фӕзындзӕн дзы ног пандус дӕр, фӕлӕ уый уыдзӕн сӕрдмӕ хӕстӕгдӕр. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ фронты проекты бацархайын у алкӕй бон дӕр. Ӕрмӕстдӕр хъӕуы поликлиникӕты, скъолаты, рӕвдауӕндӕтты ӕмӕ ӕндӕр социалон куыстуӕтты куысты хӕрзхъӕддзинадӕн аргъ скӕнын сайт Нараценкойы. Адӕмон фронты раззагдӕртӕ алкӕй хъастмӕ дӕр хъус ӕрдардзысты ӕмӕ баххуыс кӕндзысты. Гӕззаты Зӕринӕ, Виктория Базгадзе, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.